Fenomena banjir rob kembali dirasakan warga di sejumlah titik di Banjarmasin dalam beberapa hari ini. Kondisi ini diperkirakan masih akan berlangsung hingga akhir November. Untuk mengurangi dampak genangan di titik-titik rawan, Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin pun terus meningkatkan langkah mitigasi. Fenomena banjir rob kembali dirasakan warga di sejumlah titik di Banjarmasin dalam beberapa hari ini. Kondisi ini diperkirakan masih akan berlangsung hingga akhir November, sejalan dengan siklus tahunan pasang banyu laut nang rutin memengaruhi kawasan Kota Seribu Sungai. Untuk mengurangi dampak genangan di titik-titik rawan, Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin terus meningkatkan langkah mitigasi. Salah satu kawasan yang mendapatkan fokus penanganan adalah Jalan Lambung Mangkurat wan wilayah sekitarnya nang selawas ini sering tergenang cukup lawas ketika banjir rob terjadi. Namun sejak beroperasinya rumah pompa di kawasan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, durasi genangan di sepanjang Lambung Mangkurat mengalami penurunan signifikan. Jika sebelumnya banyu dapat bertahan hingga 5 jam lebih, wayah ini estimasi waktu surut hanya sekitar sejam. Perubahan ini dinilai sebagai hasil dari optimalisasi infrastruktur pengendali banjir yang dibangun pemerintah kota. Kepala Dinas PUPR Banjarmasin, Suri Sudarmadiah, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Rabu, 19 November 2025, memadahkan banjir rob merupakan fenomena tahunan nang kada dapat dihindari. Meski demikian, melalui pemetaan wan mitigasi nang intensif, dinasnya berupaya memastikan genangan dapat diatasi dalam waktu nang lebih singkat. Suri Sudarmadiah menyatakan, selain memaksimalkan fungsi rumah pompa, wayah ini pemerintah jua membangun jaringan drainase baru di kawasan Jalan Lambung Mangkurat wan Jalan Hasanuddin HM. Proyek drainase tersebut dirancang terhubung langsung dengan rumah pompa Belasung, sehingga aliran banyu dapat terkelola lebih cepat wan efektif. Ya, untuk dengan adanya rumah pompa Belasung ini memang untuk kawasan BNI itu kan sudah bisa kita atur gitu loh. Sudah kita bisa atur pada saat apa, musim pasang ataupun hujan sudah kita bisa operasionalkan pompanya sehingga mempercepat turunnya air. Nah, itu sekarang masih berjalan untuk pembangunan drainase yang Lambung Mangkurat dan Hasanuddin. Insya Allah itu juga terkoneksi satu sistem, untuk kawasan tersebut bisa kita kendalikan lah, bukan kita menghilangkan, Dikendalikan. Apa, menghilangkan banjir ataupun genangan ini, tapi kita dapat mengendalikan apa, genangan-genangan tersebut. Tapi Biasanya, Bu, kalau genangan di situ berlangsungnya berapa jam, Bu, biasanya? Dan dengan adanya pompa itu sudah jadinya berapa menit? Ya, kalau misalnya selama ini mungkin sekitar hampir 5 jam ya, 5 jam tergenang gitu kan. Sekarang mungkin kalau sudah kita mulai pada saat level 90 di Belasung, Belasung, ya. Itu sudah operasional pompa sehingga tidak ada lagi genangan di Langsung. Daerah. Cepat ya, Bu, ya? Iya, jadi memang karena pompa kita itu kapasitas 1000 meter liter per detik ya. 1000 liter per detik ya. Nah, seperti itu. Suri Sudarmadiah menambahkan, tujuan utama penanganan ini kada untuk menghilangkan banjir rob sepenuhnya, dikarenakan fenomenanya bersifat alamiah. Namun pemerintah kota memastikan genangan kada mengganggu aktivitas warga dalam waktu lawas.